Hubert Tempête, tuttu u mondu u cunnosce. Nanzu era fattore, ma ciò chì li piace u più hè di magagnà. Allora avà hà sempre a so chitarra è hà sempre una storia à cuntà vi. È sì ùn sò suffiani! O qualcosa à cantà vi. Hà apertu una pizzeria chì si chjama È cusì. Perchè hè cusì, eh? U 31 u passa sempre di a listessa manera. Hà scrittu a più grande canzona nant'à l'epupea di u Sporting in Cuppa d'Europa, è cumencia cusì. Ancu chì nant'à u discu face una capata. Per via di certe canzone s'hè fattu qualchì nimicu. Eiu di seriu ùn sò fallà, sò sempre in traccia di manghjà. Ah, Maria! Ma si n'impippa. Ça ne fait rien, on s'amusera. È cusì Hubert Tempête averia pussutu esse riccu, sorte un DVD tutti l'anni, vince assai soldi, empie u stadiu di Furiani, passà tuttu u tempu à a télé, ma nò, si n'impippa, è hè cuntentu cusì. Forse hè ellu chì hà ragione, nò? Bah, puisque vous le dites.